Buenos días mis amigos, quien les habla aquí su compañero y amigo el ingeniero Luis García. En este caso, el cliente me llamó porque esta nevera exhibidora, freezer, congelador, pelco, lo llaman de diferentes formas. El cliente me dice que cuando enciende el equipo suena algo diferente, que no sonaba de un principio, así como si el motor estuviese haciendo un ruido anormal. Entonces nosotros vamos a encender nuestro equipo para ver cuál es el problema de él. Aquí encendemos nuestro equipo y el compresor se ve que encendió bien, está trabajando normal, pero al fondo no sé si notan que el ventilador de la condensadora está girando muy leve. Esto no debe ser, él tiene que encender y girar con una buena velocidad para poder disipar el calor que va a generar la condensadora y el compresor, por supuesto. Posiblemente el ruido lo estaba generando ese ventilador, que en el momento vamos a desconectarlo, que en un dado momento giró, pero como está pegado hizo el ruido. Vean que cuesta mucho que el ventilador gire. Entonces lo que debemos hacer en este caso es quitar el ventilador y reemplazarlo por otro para que haga su ciclo normal. Sin ese ventilador, o como está el ventilador en este caso, la nevera va a enfriar, va a congelar como tal el freezer, pero se va a estar disparando el compresor por térmico, porque el vapor, el calor que se va a generar en este espacio va a ser demasiado y va a elevar la presión de gas, y en ese sentido va a haber un consumo mayor de amperaje. Por tanto, el térmico protector del compresor se va a disparar. Bueno mis amigos, sin más que hacerles referencia, este es el motivo por el cual el pelco hace un ruido anormal. Es que el ventilador lo tiene dañado y no puede girar. Hasta luego, que tengan un feliz día.